Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ne kua maeke ke fakatoka atu ai e faahi gahua fakapuloa ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e faahi tapu nei ne kua lahi fakaatukehe mo e momoko e tau magafaoa mo e tau tagata he motu, ha kua logona e tau vala tala ko e taha e tama tote, 3 e tau kua hamutia ai haana moui ke he pogipogi Aho Gofua. Nākai la mahino mitaki ke he magaaho nei, ko e heigoa e mena ne kua tupu, ka e loga e tau hūhū, mo e manako ke iloa, ko e ha ne kua mole atu e fakahele nei he taha magafaoa mai i Tamakautoga. Ko e talahauaga kua pehē kua gagao e tama nei, mo e hoko atu ai ke he fale gagao kua nākai maeke ke fai lagomatai lafi ki luga atu ki a ia. Kua kumikumi atu e faahi fakapuloa ke moua falu manatu mai he faahi malolō tino. Ka kua nākai maeke a lautolu ke fai manatu fakakite, ha ko e fakalilifu ke he magafaoa, kua lauia e ogo momoko ki ai. Ne hoko atu ai foki a ia e Ikipule he faahi malolō tino, ko ia foki e Hukui Palemia ke he motu he magaaho nei, ko Joan Viliamu, fakatutala ai mo lautolu e tau tagata gahua ke he faahi malolō tino. Pihia foki mo e hoko atu ke he magafaoa he tama nei. Ko e tau laliaga faahi gahua fakapuloa, ke moua e tala kua tonu, ke he lekua ne tupu, ha kua loga fano e tau tala kehekehe, ka kua nākai maeke e faahi gahua ke fai talahauaga, mo e nākai maeke foki e magafaoa ke fai manatu. Kua manako ai ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he magafaoa ha Funaki mo Nelisi, ha ko e ha lautolu a loto momoko. Ko e taha kautaha Saina ne hoko mai ai ke he motu he tau nei ke fakatutala mo e Fakatufono Niue mo e kautaha Reef, ke he tau pisinisi kua liga amanaki ke matutaki he moua e tau hokotaki mai i Niu Silani. Loga foki e tau matakau mo e tau motu he atu Pasifika kua fakatutala ke lagomatai ke fakatupe e tau pisinisi he matakau Saina nei. Kua taofi foki ha kua moua e tau fakahala ke he fifine ko Mei Wang mo e tagata ko Jack Chen. Ko e tau fakaholoaga mo Niue kua nākai la fai matutakiaga foki, ha ko e taha foki a matakau a nei ne manako ke ta mai 100 saina ki Niue ke fakatupe 100 miliona tālā ke talaga e tau fale tali fenoga ha lautolu, ka ko e laulahi he tau fakatupeaga mo e kautaha Reef ke he nonu. Pehē e takitaki he faama nonu ko Mike Doherty, nākai amanaki ke fai lekua e fakaholoaga nonu i Niue ha ko e tau hokotaki nei. Nākai maeke ke fakatutala ke he Fakatufono faahi tapu nei, to liu mai e Lilifu Palemia, amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau magaaho i mua. Ko e fakalaulahiaga mai he taha vala tala ne kua fakatoka atu ai ke he afiafi Aho Ua, ke he taha tagata fenoga evaeva mai ke he motu ne kua fai lekua kua tupu ai ki a ia ke he pouli he pō Faiumu, ko e aho 22 ia Oketopa. Kua fakakatoatoa e tau fakatutalaaga mo e tau kumikumiaga he faahi gahua leoleo, mo e kua talia ke nākai fakahala po ke hokotaki, po ke taha hokotaki ke he ha tagata ne kua lauia ke he lekua nei ne kua tupu. Manako ai e faahi gahua ke tuku atu e tau fakaaue ki a lautolu tau tagata ne kau fakalataha ke he tau kumikumiaga, ka e mua atu ke he tau fānau fuata ne kua lagomatai atu ai ke he tagata fenoga evaeva nei. Mo e fakatumau ai e faahi gahua leoleo ke talahau ko Niue ko e taha a motu kua mitaki ke evaeva mai e tau tagata ki ai. Hane fai gahua e faahi takatakai motu mo e tau matakau SPREP mo e SOPAC ke fakamaopoopo e tau palana gahua ke lata mo e hikihikiaga he matagi mo e tukutuku hifo e tau lekua tupu fakaofo ke he tau momoui tagata. Ko e faahi tapu nei kua fakahoko e tau fakatutalaaga mo e tau lālā kehekehe fakatufono ne kua fa mahani ke fakagahua, kaeke kua tutupu e tau lekua tupu fakaofo. Ke fakatokatoka e lautolu tau gahua, ke fakamatapatu ke he falu a tau mena kua kitia kua lata ke taute ke mau amanaki e motu. Ne talahau he taha he tau pulotu ne kua hoko mai, to lahi e vihu he tau matakupu, ha ko e magaaho nei ke fakakatoatoa oti, mo e tuku fakalataha e tau palana. Talahau he taha foki, ko e amanaki lahi ke maeke a Niue ke fakaaoga e tau palana gahua nei, ke kumi tupe lagomatai ke he falu kautaha, ke lata mo e tau fakaholoaga ne kua lata mo e motu. Ko e taha mena foki ne kua mailoga, ha ko e falu a tau mena tutupu ke he falu atu motu, tuga Tokelau ne kua nākai lahi e vai, ha ko e tau hikihikiaga matagi, nākai la fai palana a Niue ke lata mo e tau lekua pihia. Ti kua kamata tuai ke fakatoka falu a tau fakaholoaga gahua, ke lata mo e tau magaaho pehē nā. Ko e amanakiaga ke maopoopo e tau palana nei ke he matahiku he tau, to fakagahua ke he tau foou, mo e kua talia ai foki e SPREP mo e SOPAC, ke fakatumau ke lagomatai a Niue mo e manako ke kamata fakagahua e tau fakaholoaga nei. Ko e uiina he Komiti Kilikiki ha Niue ke he matakau kilikiki Niue, he tau Niue i Niu Silani, kua fakamooli ke he ua e faahi tapu kua mole, mo e hohoko mai ai ua e matakau kilikiki ke he motu. Taha e matakau he tau mamatua fifine, taha he tau mamatua taane, ke tā fetoko mo e tau matakau i Niue. Uka foki e tau fakaholoaga ha kua logona ko e nākai mahino e tau fakaholoaga pihia ke he tohi fakavē. Pehē e takitaki he matakau kua o mai, ko Simona Nelisi, kua lata ke muitua ke he pepa, ke hako e tau fakaholoaga. Ko e tau amaamanakiaga he matakau ne o mai, ke fakamooli e uiina kua uiina mai ke he matakau ne nonofo e tau Niue ke he motu ko New Zealand, ke hohoko mai, mo e fakamooli e matutakiaga, he fakafetuiaga, he puhala, he fiafia, ke he ha tautolu a tau momoui ke he feua he kilikiki. Ko e mena ia, kua maeke ai ke nava mo e fakaaue, ha kua kitia ai foki ke he tau takitaki he kilikiki ke he motu, mo e fiafia ha lautolu a tau amaamanakiaga, kua fakafita ki ai e tau momoui, kua fiafia, monuina mo e mafola ke he haau a fakaalofa e Atua, kua leveki aki e koe e feua he kilikiki. Tuga ni he tau tupuna i tuai, kua maeke foki ke fakamanatu ai he atuhau nei, mo e maeke foki e aga motu ha tautolu ke tumau he tau aho ne galo mai mua, mo e ha tautolu a atuhau, kua hagato a tautolu ki ai. Ko e heigoa e tau fakaholoaga ne kua onoono a mutolu ki ai, ne kua mitaki lahi po ke kua lata ke fai liliu ke onoono atu ki ai, ke liu fakatutala po ke fai hikiaga, ha ko e logona foki ke he tau magaaho kua mole ke he tau tā kilikiki. Lahi e gō e motu, gō e tau matakainaga ko mutolu ne o mai, ha ko e tau puhala kua fakatokatoka ke he tau matafakatufono kilikiki. E, mitaki e hūhū mai, ha ko e haaku a onoonoaga ke he matakau ne nonofo ke he motu, ai mailoga e lautolu mo e tau takitaki, ko e mena fai fakavēaga e tau matafakatufono ke leveki aki, po ke puipui aki e ha tautolu a feua, ke mailoga foki e lautolu e tau takitaki he tau maaga, ko e mena gahua e kilikiki mo e fai matafakatufono ke puipui mai ai ke e gahua he kilikiki, ha ko e kilikiki ke moua e mafola ke he tau matakau, ha ka mafola mai a lautolu ne leveki mo e takitaki ke he kilikiki, to mafola pihia foki ne tau maaga mo e fiafia e ha tautolu a feua ke he kilikiki. Pehē foki a ia ko e tau manatu he taha matua ke tumau e fakafetuiaga he tau Niue, mitaki lahi ke kau fakalataha, ke mahino mitaki e tau fiafiaaga, mo e manako foki a lautolu ke tuku e tau fakaaue. Ko e tau matutakiaga mo e tau puhala kua fakailoa mai ke lata ai mo e gahua he kilikiki, kua nākai maama mitaki he tau takitaki ne o mai, mo e tau takitaki ne nofo he motu, mo lautolu e tau takitaki he tau maaga, ko lautolu ni ke he tau tagata ne kua piki ke lata mo e nesinolo a Niue, kua nākai maeke a lautolu ke tā e kilikiki, ka ko lautolu ne tā he tau maaga, maeke a lautolu ke lagomatai e matakau mai i New Zealand. Pehē nā e tau utaaga he tau utaaga fano he tau tala, kua nākai hakohako, ati pihia e fakaholoaga, ka e fakaaue kua mafola mo e monuina e ha mautolu a tau feua ke he kilikiki, kua hohoko mai a mautolu mo e fakamooli ki ai. Ko ia ko Simona Nelisi. Ko e tau matutakiaga sipote ne kua fakatutala foki mo e taha komiti he matakau Niue Sports Council ke he ha lautolu a tau fakaholoaga mo e matutakiaga ke he motu. Pehē e hukui he matakau ko Hale Mokalei, ko e tau fakaholoaga sipote i Niu Silani, ke lata mo e hukui he higoa ha Niue, matutaki ni ke he matakau lahi he motu. Ne fa mahani a mautolu ke he tau hūhū ka ha ki a Niue. Ha ko Niue ne toka e tonuhia ke he tau sipoti tokoluga ke o atu ke he falu a motu. International level ia ka ha. Ti uka a Niue hinei ke finage ki Okalana, ke o viko ke kumi ka ha e tau matakau ne hūhū ai e tau tagata sipoti ha tautolu. Ka e pehē mai a Nisa Noko, lata ni ke taha ni e matapatu ka finage ia ki ai. Ke iloa mahino ni e mutolu hinei ka o age, ko national, ko council ni ka ha ka nofo ai e piu ia, ke lata mo e tau sport code, ne kua hohoko hake ke he international level. Nā ia ia. Ka ko e tau fifiliaga ki a lautolu ke hukui e motu, onoono atu ka ha ko laulahi ne nofo i Niu Silani, ka ko e tuga onoono foki ke he ha mautolu a nonofoaga i Niue, ko e motu pauaki ka ha ko Niue. Ko e heigoa, fēfē haau a tau manatu hagaao ke he tau fifiliaga ke he tau hukuiaga ke lata ia mo Niue? Mitaki lahi foki e hūhū ia, tuga nei, leva he tau tau kua mole ne manako lahi ka ha ke pehē Niue, ka fai mena ke hohoko atu ke he tau motu he lalolagi, manatuaga New Zealand ka ha, po ko Okalana. Ti gahua lahi e tau takitaki he NISANOC hinei ke accommodate, ke lali ka ha ke fakatuku mai age taha tokanoaaga ia ma mautolu i Okalana, ke fakagahua e tau fanau ha mautolu i ai. Ti tuga nei ia, kua kautū tuai e manatu ia, kua fakagahua foki, kua fita foki ia he pehē mafola lahi a koe ma Okalana po ko New Zealand, ha kua pihia e tau mena kua taute. Ka e taha e vala fakamui e ke he tau taha fenoga ne fakahoko, ti mokulu ai e falu he tau poini ha mautolu, ti nākai fiafia e takitaki he NISANOC ke he fekau ia. Lagotatai nakai e tau fakaholoaga ha Niue mo New Zealand, po ke tau matakau sipote ha Niue mo e tau matakau sipote ha New Zealand ke he tau fifiliaga ke hukui ha Niue he tau manatu haau? Manatu au, tuga nei ia, ko e tonuhia ke he tau mena oti ha ia i Niue nei. Ko mautolu ki New Zealand, ko e fakatalitali ke he tau poakiaga ha faahi nei ke pehē, fēfē a mutolu, fēfē e tau malolō, tokofiha ne manako ke hūhū atu ke he tau fetokoaga. Ti ai ha ha foki ia mautolu e tau tonuhia ke pehē kua tau hūhū tumau. Ha ko e tau takitaki ne fai taute e tau fekau ia, nākai mukamuka foki he fa logona he fa matutaki a mautolu ke he tau fonoaga. Ha ko lautolu ne matutaki ke he tau motu ka fakahoko. Ko ia ko Hale Mokalei mai he matakau Niue Sports Council i Okalana. Pehē nā e tau vala tala ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke mafola e okioki faahi tapu ha tautolu ne hagaao atu ki ai, mo e amanaki foki ke liu matutaki e tau fakaholoaga ke he tau vala tala ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.